Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Савӑк та илемлӗ, кӑмӑллӑ ир пултӑр сире, хаклӑ, юратнӑ кураканӑмӑрсем мӗнле пурӑнатӑр? Сывлӑхӑрсем, кӑмӑл-туйӑмӑрсем еплерех сирӗн? Аван, чаплӑ, хаваслӑ ҫапла вӗт-ха. Канмалли кунсене ирттерсе ятӑмӑр, ҫавӑнпа та халӗ ҫӗнӗ вӑй-хӑватпа, ҫӗнӗ туйӑмсемпе, ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе эпир ҫӗнӗ ӗҫ эрнине пуҫлама хавас. Эпӗ те сирӗнпе тӗл пулма ҫав тери хавас ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Сирӗнпе пӗрле вара яланхиллех эпӗ Ольга Эллиме. Пурне те ырӑ та илемлӗ ир сунатӑп паянхи куна, паянхи илемлӗ тунти куна ӑнӑҫлӑ ирттермелле пултӑрччӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫ эрни те лайӑх иртсе кайтӑрччӗ. Урамра ырӑ та илемлӗ, хаваслӑ ҫуркунне. Ҫак ҫут ҫанталӑк тапхӑрӗпе киленмесӗр ниепле те пултараймастпӑр. Ман шутпа, ҫуркуннене кӑмӑлламан ҫын та ҫук пулӗ. Ҫапла-и? Сар хӗвел пӑхса савӑнтарнӑ чухне мӗнле аван урампа утса пыма, ҫак илемпе, ҫут ҫанталӑк илемӗпе киленме. Халӗ ӗнтӗ эпир канмалли кунсенче ҫав тери илемлӗ ҫурхи чи ҫутӑ уява паллӑ турӑмӑр. Чиперуксене, хӗрарӑмсене, пикесене уявпа саламларӑмӑр. Самантпа усӑ курса тепӗр хутченех сире илӗртӳллӗ пикесем уяв ячӗпе саламлатӑп. Яланах чечек пек илемлӗ пулӑр. Савнӑ ҫыннӑрсем, савнӑ мӑшӑр сире яланах алӑ ҫинче кӑна йӑтса ҫӳреччӗр. Юратнӑ ҫыннӑрсем яланах пӗрле пулччӑр, ҫумра пулччӑр, юнашар пулччӑр, телей кӑна парнелеме пултарччӑр. Мӗнех, парнесем йышӑнтӑмӑр, чечек ҫыххисем йышӑнтӑмӑр, илемлӗ саламсем илтрӗмӗр, халӗ ӗнтӗ татах та илӗртӳллӗрех эпир ҫапла. Арҫынсем те хӑвӑр юратнӑ хӗрарӑмсене саламларӑр пулӗ-ха. Чаплӑ, кӑмӑллӑ, илемлӗ уяв йӗркелесе патӑр пулӗ-ха, шанатӑп, саламлатӑп. Ҫӑварни эрни те вӗҫленчӗ, ӗнер пирӗн пӗрне-пӗри каҫармалли, пӗр-пӗринчен каҫару ыйтмалли кун пулчӗ. Ҫавӑнпа та самантпа усӑ курса эпӗ те хамӑн юратнӑ ҫынсенчен каҫару ыйтас тетӗп. Каҫарӑр мана, хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, ҫавӑн пекех кураканӑмӑрсем, ман юратнӑ радио итлекенсем. Сиртен те каҫару ыйтатӑп, енчен те хӑҫан та пулин, мӗнпе те пулин сире кӳрентернӗ пулсассӑн е вӑхӑтра, калӑпӑр, кӑмӑла тивӗҫтереймен пулсассӑн каҫарӑр мана тархасшӑн. Ытлашшине каҫарӑр, ҫитменнине ҫитерӗр тесе калассӑм килет. Аслӑ типӗ пуҫланчӗ пирӗн вӑл Мӑнкун умӗн 7 эрне пырать. Турра ӗненекенсем ҫак аслӑ типӗ йӗркине ҫав тери ҫирӗп пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах ӗнтӗ пӗрремӗш тата Мӑнкун умӗнхи эрнесенче ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Эсир те пӑхӑнатӑр пулӗ-ха ҫапла-и? Каласа кӑтартӑр пире кун пирки. Яланхиллех Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче Контактра социаллӑ сайтра эпир сирӗнпе ҫыхӑну тытатпӑр. Енчен те уявпа саламламалли пур пулсан, кама та пулин илемлӗ ӑшӑ сӑмах калас тетӗр пулсан, парнелес тетӗр пулсассӑн пирӗн кӑларӑмпа усӑ курса тархасшӑн ҫырса вӗҫтерӗр, кӑшт каярах тӳрӗ эфирта паллаштарӑп. Халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитетпӗр илемлӗ юрӑпа. Эп ялан пӗрле пулма шутланӑччӗ. Эс манӑнччӗ, кӑмӑлупа та пит сӑпайлӑччӗ. Каҫар мана, пӗрремӗш шанӑҫлӑ юратӑвӑм. Каҫар мана, эс манӑҫман юлсан ҫухатӑвӑм. Хуллен шӑлать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарса. Юратнӑ мӑшӑр пулман, Юратнӑран пулчӗ ман. Эппин пурӑнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Сан акӑшу эп пулайманшӑн ан сивле мана. Хӗрӗ тантӑшӑм, пулни-иртнишӗн ан кӳрен кӑна. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ манӑҫайми упрать самантлӑха. Пӗр чӑнлӑх ҫеҫ аса илет илемлӗ яшлӑха. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пычӗ ман. Эппин пурӑнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Хуллен шӑвать ӗмӗр, пӗрле халь мар иксӗмӗр. Сунатпӑр сывлӑх курсан пӗр-пӗрне иртнине каҫарсан. Юратнӑ мӑшӑр пулман. Юратнӑран пычӗ ман. Эппин пурӑнар малалла чӗрери туслӑха упраса. Ҫапла ҫуркунне ҫитсессӗн чунра пирӗн юрату туйӑмӗ ытларах хӗмленсе ҫунма тытӑнать. Ҫавӑн пекех пирте пурӑнакан пултарулӑх ытларах аталанма пуҫлать ҫапла вӗт-ха. Пултарулӑх вӑл ҫут ҫанталӑк парнийӗ, унпа перкелешме юрамасть. Ӑна кунран-кун аталантарса, туптаса пымалла. Енчен те ҫут ҫанталӑк сана илемлӗ сасӑ панӑ пулсассӑн мӗн-ма-ха юрлас мар? Мӗн-ма-ха ҫак самантпа усӑ курас мар, хамӑр пултарулӑха туллин аталантарас мар, ыттисемпе паллаштарас мар ҫапла ведь. Енчен те эпир тен илемлӗ ӳкерчӗксем тума пултаратпӑр е ташлама эпир ҫав тери ӑста, тен сӑвӑсем хайлама эпир питӗ маттур. Ҫак пултарулӑх ҫуркунне ҫитсессӗн ытларах аталанма тытӑнать. Мӗн-ма тесен ҫут ҫанталӑк та пире хавхалантарать, савнӑ ҫынсем те хавхалантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пултарулӑха аталантарма пултармалла. Пултарулӑх тенӗрен, туссем, пирӗн патра та паян ҫав тери пултаруллӑ ҫын пулӗ хӑнара. Таврари илеме курма, туйма ӑна хут ҫинче калӑплама пултаракан ӑста пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак пултаруллӑ ҫынпа паллашас тетӗр пулсассӑн, ир пулсан кӑларӑмпа пӗрлех эсир юласса шансах тӑратӑп. Паянхи илемлӗ тунти кун вара мӗн кӗтет-ха пире? Мӗн хатӗрленӗ ҫӑлтӑрсем? Халех пӗлетпӗр, гороскоппа паллашатпӑр. Сурӑхсем, мӗнпур лару-тӑрӑва хӑвӑр алла илӗр, кирек епле ӗҫе те хӑвӑр тӗллӗн пурнӑҫлӑр. Таврари ҫынсем сире хӑйсен сӗнӗвӗсемпе тӗрӗс ҫул-йӗртен пӑрса яма пултарӗҫ. Вӑкӑрсем. Кӑмӑла хуҫакан ҫынсем пӗрин хыҫҫӑн тепри тупӑнсах пырӗҫ. Критикӑна лӑпкӑн йышӑнма пӗлӗр, кӑмӑлсӑрлӑха палӑртни ӗҫсенче чӑрмав кӳрӗ. Йӗкӗрешсем. Паян эсир пур ӗҫре те хӑвӑра шанмастӑр, иккӗленетӗр. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенче йышӑну тума та ҫав тери йывӑр. Ан хурланӑр, ҫӑлтӑрсем сире пулӑшса пырӗҫ. Раксем. Ҫул ҫинчи чӑрмавсем сире ҫирӗпленме, аталанма май парӗҫ. Таврари ҫынсене те хӑвӑр мӗн тума пултарнине туллин кӑтартатӑр. Арӑслансем. Плансем тӑрук улшӑннӑран хурланма ан васкӑр. Ку сире малашлӑхра пулӑшу кӳрӗ. Тӗллевсемпе ӗмӗтсене хӑвӑртрах пурнӑҫа кӗртме ҫул уҫса парӗ. Хӗрсем. Хаваслӑ кун кӗтет. Чуна савӑнтаракан самантсем нумай пулӗҫ. Ҫывӑх ҫыннӑрсемпе вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме майсем тупӑнӗҫ. Тарасасем. Эсир питӗ йӑваш чунлӑ. Ҫавӑнпа та ыттисем те сирӗнпе усӑ курма хӑтланӗҫ. Вӗсене ирӗк ан парӑр, лару-тӑрӑва алӑран ан вӗҫертӗр. Скорпионсем. Вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрать пулин те ҫӑлтӑрсем ытла хӗрӳ ӗҫлеме хушмаҫҫӗ, чунпа та кӗлеткепе те канма сӗнеҫҫӗ. Ухӑҫӑсем. Кӑмӑла каякан ӗҫпе аппаланни ҫак кун эмел евӗрех пулӗ. Чунпа лӑпланма, шухӑшсемпе пуҫтарӑнма, пурнӑҫ илемне туйма май парӗ. Тукачакисем. Ҫивӗч ыйтусене кая хӑварӑр. Ҫӑлтӑрсем ӗҫсенче васкатмаҫҫӗ, ҫавӑнпа та лӑпкӑнах канма пултаратӑр. Шывтӑкансем. Ҫӳл тӳпере вӗҫсе ҫитӗ, ӗҫе пикенӗр, ӑнсӑртран тупӑнакан кӑлтӑксене сирсе яма пултарӑр. Пулӑсем. Паян сирӗншӗн лайӑх кӗнеке вулани е илемлӗ кинофильм пӑхни ҫав тери усӑллӑ пулӗ. Ҫӗнӗ ҫутӑ ӗмӗтсем ҫуралӗҫ. Илемлӗ кун кӑна мар, яланах ӑнӑҫу сирӗн алӑра пуласса шанатпӑр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗнче нимӗнле асамлӑх та ҫук тӗрӗссипе каласассӑн. Пӗтӗмпех хамӑртан килет. Хамӑра эпир шалта чунра мӗнле хатӗрлетпӗр, мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа ирпе-ирех вӑранса ҫӗнӗ куна пуҫлатпӑр акӑ, ҫакӑнтан пӗтӗмпех килет те. Ҫавӑнпа та ӑнӑҫӑва таҫта айккинче шырама кирлӗ мар. Вӑл пирӗн чунра пулмалла. Енчен те эсир яланах тарӑхса, вӗчӗрхенсе кашни япалашӑн кулянса, пӑшӑрханса пурӑнатӑр пулсассӑн ӑнӑҫу текен япала вӑл тарса пурӑнать кун пек шухӑшлӑ ҫынсенчен. Пессимист пулмалла мар, яланах лайӑххи пирки шухӑшламалла, ыррине шанса малалла утма пултармалла. Енчен те эпир тӑрӑшуллӑ пулсан, ниме пӑхмасӑр, никама итлемесӗр хамӑр чунри тӗллевсене, ӗмӗтсене пурнӑҫлама пултаратпӑр пулсан, чӑнах та эпир чи телейлӗ ҫынсем пулӑпӑр ҫак ҫутӑ тӗнчере. Ҫапла пуласчӗ те, телей сунатӑп сире пурне те паянхи илемлӗ кун. Эпӗ Ольга Эллиме, сирӗнпе ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Мӗнех, туссем, тепӗр хутченех аса илтеретӗп. Енчен те канмалли кунсенче тен эсир юратнӑ ҫыннӑрсене савӑнтарма ӗлкӗреймен пулсассӑн, илсе ҫитереймен пулсан ӑшӑ сӑмахӑрсене ҫырса яма пултаратӑр пирӗн ушкӑнра палӑртса кама саламлатӑр. Уявпа кам хӑйӗн ҫуралнӑ кунне е юбилейне паллӑ тӑвать паянхи илемлӗ кун. Ҫырса ярӑр, кӑшт каярах паллаштарӑп саламӑрсемпе. Хальлӗхе ӗнтӗ кӗске тӑхтав туса илер-ха пирӗнпех юлар. Доброе утро, дорогие телезрители! Мы с вами находимся в одной из квартир микрорайона Солнечный Новоюжного района столицы. Сегодня вы узнаете много нового об этом микрорайоне, где он находится, в чем его преимущество и как оформить здесь квартиру. Прямо сейчас я познакомлю вас со специалистами, которые вам подробно об этом расскажут. В жилом районе Солнечный, который расположился в Новоюжном районе Чебоксар, рядом с гипермаркетом «Лента», началось строительство нового жилого квартала «Солнечный парк». Вера, расскажите нам про микрорайон Солнечный. В чем преимущество? Солнечный начал свою историю летом 2015 года, и основным застройщиком района является группа компании «Удача». На строительном рынке Чувашии мы существуем уже 15 лет, и за это время мы доказали, что комфортное жилье доступно каждому жителю республики. Вот. На сегодняшний день в районе уже введены в эксплуатацию 9 домов. Это уже около 3000 человек стали счастливыми обладателями своих собственных квартир в нашем районе. И это не предел. Район располагается в экологичном месте города, то есть рядышком с лесом. Солнечный сочетает в себе все плюсы городской и загородной жизни. Этим может похвастаться не каждый застройщик города. И также мы отличаемся среди новостроек тем, что по проекту все дома у нас находятся на большом расстоянии между собой, что позволяет людям чувствовать свою внутреннюю свободу, создает атмосферу простора в районе. Мы сейчас продаем квартиры в новом жилом квартале «Солнечный парк». Он будет состоять из 6 жилых домов, огражденной территорией и прям непосредственно параллельно с лесом. То есть это, я считаю, что одно из самых таких выгодных мест вообще в Солнечном и очень удачная позиция, которая сейчас стартовала к продаже. Уже как 2 недели можно купить квартиру в жилом квартале «Солнечный парк» от 1 198 000 рублей. А двухкомнатную квартиру можно купить себе за 1 864 000 рублей. Это тоже очень выгодно. Район наш развивается постоянно. То есть сейчас у нас идут работы по монтажу дороги без выходных. То есть строительная техника ездит постоянно, дорога строится, детский сад строится, школа в проекте заложена, уже проектируется, что немаловажно при выборе жилья. Все дома в Солнечном выполнены из современных трехслойных панелей с применением звука и теплоизоляционных материалов. Еще одно немаловажное преимущество – это то, что стены, потолки и пол здесь ровные и готовы под косметический ремонт. Если же есть желание купить квартиру с готовым ремонтом, то группа компаний «Удача» и Сбербанк предоставляют такую возможность. Стоимость ремонта войдет в сумму ипотеки и увеличится незначительно. Итак, дорогие телезрители, сейчас вас познакомлю с руководителем по работе с партнерами Сбербанка Татьяной Черновой. Татьяна, доброе утро. Доброе утро, Ольга. Так расскажите нам, я знаю, что многие боятся, вот до сих пор боятся ипотеки, думают, что это очень долгосрочно и дорого. Расскажите, так ли это на самом деле? На самом деле сейчас ипотека доступна как никогда. Самые низкие ставки на рынке. В группе компании «Удача» можно купить квартиру по ставке от 8,5% годовых. Платеж по ипотеке будет составлять всего от 8,5 тысяч рублей, что в принципе даже выгоднее, чем снимать сегодня квартиру где-то. Вот сейчас очень выгодное предложение в группе компании «Удача» в том, что можно купить квартиру прямо с ремонтом от застройщика. Выгоднее уже на этапе покупки квартиры сразу предусмотреть и заложить расходы на ремонт в тело, в в тело кредита в стоимость покупки всей квартиры. Ну, а по однокомнатной квартире платеж по ипотеке увеличится в месяц всего лишь на 2500 рублей. Да? То есть если без ремонта это 8,5, то с ремонтом это будет 11. На мой взгляд, это да, несущественно. У группы компании «Удача» двухкомнатные квартиры такие от 53 квадратных метров, то есть это достаточно компактно, да, небольшое удорожание по стоимости. Трехкомнатные квартиры от 77 квадратных метров. Но чтобы было больше понятно, как сказать, к своей реальной жизни, да, насколько, допустим, изменится ваш платеж по ипотеке. Если по однокомнатной квартире, мы говорили, от 8,5, то по двушке это 14 тысяч рублей. Минимальный первоначальный взнос составляет 180 тысяч рублей или можно внести материнский капитал. С группой компании «Удача» дружим с момента их основания. Группе компании «Удача» в этом году исполняется 15 лет. Мы очень гордимся этим партнерством. И мы рады, что действительно большое количество наших клиентов, да, там, в 2018 году приобретали именно в микрорайоне Солнечные квартиры. Гордимся тем, что и группа компании «Удача» доверяет Сбербанку. Поэтому для нас это очень ценное партнерство. Спасибо вам большое за беседу. А это было утро в Солнечном микрорайоне. До свидания. Экологичность, доступная цена при высоком качестве строительства и просторное расположение домов с видом на лес делают район Солнечный одним из самых привлекательных в Чувашии. С 23 февраля в микрорайоне Солнечном начали продавать квартиры в новом двухподъездном 16-этажном доме, который находится в 5 минутах от остановки Баумана. По номеру 41 0000 вы можете получить консультацию каждый день без выходных с 8 до 21:00 и записаться на экскурсию. Илемле ӑшӑ салам сӑмахӗсем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ, вӑй-хӑват хушаҫҫӗ, куна та лайӑх та ӑнӑҫлӑ ирттерме пулӑшаҫҫӗ. Эппин вӑхӑта пустуй тӑсмасӑр паллаштаратӑп илемлӗ саламсемпе. Ырӑ ир пултӑр. Эпӗ хамӑн юлташа, Шупашкар хулинче пурӑнакан Васеева Ольга Алексеевнӑна ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Яланах хаваслӑ та ырӑ чунлӑ ҫамрӑк пул. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл, инҫе ҫул пек вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх сунатӑп. Юлташлӑх туйӑмӗ пирӗн хушӑмӑрта кунран-кун ҫирӗпленсех пытӑр. Саламлаканӗ Ирина тесе ҫырса янӑ. Ольга Алексеевна, эсир ҫак самантра сенкер экран умӗнче пулӗ, шансах тӑратпӑр. Юлташ сире Ирина саламлать. Мӗнех, ҫуралнӑ кун ячӗпе сире эпӗ те саламлатӑп, чи лайӑххине пурнӑҫра сунатӑп. Чӑнах та ҫак сирӗн туслӑх кунран-кун ҫирӗпленсе пытӑр, кун пек шанчӑклӑ, ырӑ кӑмӑллӑ юлташ ҫумра пурри вӑл пысӑк телей. Тепӗр саламлӑ ҫырупа паллаштарам. Ырӑ ир. Шупашкар районӗнчи Хачӑк ялӗнче пурӑнакан Бычков Владимир Анатольевича ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ман пуянлӑх Турӑ панӑ сывлӑх, ман пуянлӑх чун таса пулни. Юратнӑ ывӑлсем ман хӑй пуянлӑх, ман пуянлӑх упӑшка пурри. Светлана Весновская пирӗн пата ҫапларах салам ҫырса янӑ. Юратнӑ мӑшӑрне саламлать вӑл Владимир Анатольевича ҫуралнӑ кунпа. Мӗнех, эсир Владимир Анатольевич ҫӗр ҫинче телейлӗ юратнӑ мӑшӑр ҫумра ывӑлсем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫак телее упрама пӗлер, ҫак пуянлӑха малашне те упраса пурӑнмалла пултӑрччӗ сирӗн. Ҫирӗп сывлӑх, таса, ҫутӑ, юрату, телей сунатпӑр пурне те, ҫуралнӑ кунсемпе саламлатпӑр. Ҫавӑн пекех эрне пуҫланнӑ ятпа сире пурне те ӑшшӑн, туссем, саламлатӑп. Ӗҫ эрнине лайӑх та кӑмӑллӑ ирттересчӗ. Юратнӑ ҫынсем юнашар пулсассӑн чунра вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапсан пӗтӗмпех йӗркеллӗ аван пулӗ. Пурне те ҫуралнӑ кунсемпе саламласа илемлӗ юрӑ тӳрӗ эфирта. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванах. ҫакать. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп майӑр татнишӗн, юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, ҫирӗп туратпа юратнишӗн, юман санран аслӑ пулнишӗн. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпа эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, шӗшкӗлӗхре майӑр пуҫтарар, турат авса мӑйӑрне татар, тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, майӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, тулли майӑрпала эс саван. Ан аван, шӗшкӗ, ан аван, юрату ҫумришӗн эс таван. Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам, хаклӑ кураканӑмӑрсем, ир пулсан кӑларӑма курса киленетӗр эсир ирпе-ирех сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме. Мӗнех, хаклӑ хӑнапа паллаштармалли самант та ҫитрӗ яланхи пекех пултаруллӑ ҫынсемпе сире паллаштарма эпир хавас. Каласа хӑвартӑм, маларах палӑртса хӑвартӑм ӗнтӗ пирӗн патра хӑнара паян илеме курма, туйма пултаракан, ҫак илеме хут ҫине калӑплама пултаракан ӑста, пултаруллӑ ҫын пирӗн патра хӑнара. Юрий Иванович Иванов. Юрий Иванович, сывлӑх сунатӑп, ырӑ ир пултӑр сире. Салам пултӑр. Мӗнле кӑмӑлпа ҫитрӗр пирӗн пата ир пулсан кӑларӑма? Чӑн малтанах сире иртнӗ 8 марта ячӗпеле, качча кайнӑ ячӗпе. Тата день рождения ячӗпе пикӗ салам калатӑп. Тавтапуҫ. Упӑшкине салам, чтобы сана яланах алсинче йӑтса ҫӳретӗр. Вечной молодости, вечной любви. Вара ку пукан ҫине ӗнтӗ мӗнле ҫыхланнине каласа парасшӑн. Эп юлашки вӑхӑтра темскерле ҫамрӑк ӳмӗтсем ҫӗкленчӗҫ. Ҫӑлтӑрсемпеле паллашмашкӑн вара халӗ хама хам виҫӗ ҫӑлтӑр шутласа тупрӑм. И сразу ҫӑлтӑрӗ вӑл Алина Михаил текенни. Телевидени ҫӑлтӑрӗ вӑл Ольги Ильмии текенни. Ой, питӗ кӑмӑллӑ кун пек сӑмахсене илтме тавах сире. Тата радио ҫӑлтӑрӗ это Ирина Лампасова. Вара ҫавсемпеле ман паллашма это кӑмӑл ҫӗкленчӗ. Мана вӗсем патне пырса ҫур метртан курас тесе вара. Ага. Алина Михайловна пӗрре куртӑм та виҫӗ ҫул каялла телевизорпала юрлать. Упӑшка пӑрахса кайсан стаканчик килес пит тет. Упӑшкана юратса. Упӑшкана юрас тесе. Ага, юрас тесе яшка пӗҫертӗм тет. Туфлине тасатса сӑмсӑмне лартса патӑм тет. Упӑшка уйрӑлса кайсан стаканчик килес пит тет. Вара ҫав юрӑ питӗ килӗшрӗ. Ун чухне шурӑ мӗн тӑхӑннӑ? Юбка шурӑ атӑпала. Шурӑ лӗпӗш сарӑ хурӑн ҫулҫисем хушшинче вӗлтӗр-вӗлтӗр вӗҫнӗн туйӑнса кайрӗ. Эппин, унӑн пултарулӑхне эсир паянхи кун кӑмӑлласа пурӑнатӑр. Эсир ир пулсан кӑларӑма та питӗ юрататӑр-ха. Акӑ ӗнтӗ хисеплӗ куракансем маларах малтанхи кӑларӑмсенче те сире кӑтартнӑччӗ. Акӑ ҫакӑн пек илемлӗ ӳкерчӗк ӑсталанӑ, калӑпланӑ Юрий Иванович. Кунта та мӗн чухлӗ илем пире ку ӳкерчӗксемпе ҫывӑхрах паллаштаратӑр-ха ӗнтӗ паян. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫак ӳкерчӗксем пирӗн кӑмӑла кайрӗҫ те хамӑр пата сире хӑнана чӗнес тесе шутларӑмӑр та ку пултаруллӑ ҫыннӑн халӑха кӑтартмалли мӗн те пулин каламалли пурах пуль терӗмӗр. Пур, пур, мӗнле калас пулать. Вара эп халь шутларӑм та куна мӗнле тӗлӗнтерес тесе. Пӑхап-пӑхап та манна курас килсе кайрӗ. Вара ӳкертӗм те декабрь уйӑхӗнче Ҫӗньял ячӗпе Снегурочка ӳкерсе лартрӑм халь. Дед Мороз ӳкерсе лартрӑм варӗнче группа «Азамат». Алин Михайлов поздравляю тем группа «Азамат» в числе Алин Михайлов. Желаю удачи, чтобы полный зал был у вас у нас. Вара ӳкертӗм хитре плакат ҫав пӑха. Пӑхап та телевизорпала объявление пӑхап халь. 11 апреля мен концерт пулать тет вӗсен. Вара манна ӳкерсе пама кӑмӑл ҫук. Ку эппин хӑйне евӗрлӗ пӗлтерӳ. Ҫапла вӗт? Аха. Ҫав пек питӗ хитре. Куракансене кӑтартар-ха эпир ҫывӑхра. Акӑ туссем пӑхӑр-ха мӗн тери илем. Тӗлӗнсе каймалла. Кӑна эсир пӗтӗмпех хӑвӑр ӳкернӗ. Ҫырма та хӑвӑрах илемлетсе ҫырнӑ. Сӑн ӳкерчӗкӗсене касса кӑларнӑ, ҫыпӑҫтарнӑ. Тата унсӑр пуҫне халь ман концертника кайсассӑн хӑй курмасть пуль, вӑрттӑнлӑх пулнӑ, ҫавӑн пек портрет подарить тумашкӑн-ха. Питӗ хитре портрет эту ӳкертӗм. Мӑнаҫтартӑм. Кам та пулин кӑмӑл пулас пулса ҫын пек плакат, портрет ӳкерсе пыма пултаратӑп. Питӗ илемлӗ. Ку ӗҫсемпе татах та ӗнтӗ эсир пире паллаштаратӑр. Мӗнле майпа эсир ӳкерме пуҫланӑ, ҫак ӑсталӑхпа кӑсӑкланма пуҫланӑ? Чӑн малтанах Юрий Иванович сирӗнпе тӗплӗнрех паллашар-ха. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ-ха эсир? Ӑҫтан эсир? Сирӗн аҫӑр-аннӗр кам пулса вӑй хунӑ? Ҫак ӑсталӑх сирте камран? Ӑсталӑх пирки вара вӑл ҫӳлтен ӳкнӗ, космосран ӳкнӗ пек япала. Вӑл ку пурнӑҫра тем тӗрлӗ япала та пулать. Кӗтмен ҫӗртен вӑл пулса тухнӑ. Ӑна армине илсе карӗҫ. Эп ҫамрӑк чухне, конечно, нушта кӗрсе ӳснӗ. Пирӗн анне ҫичӗ ачапа тӑрса юлнӑ аттерен. Атте 45 ҫултах вилсе кайнӑ. Вара эпир тӑрса юлнӑ, вара эп шкулта вӗреннӗ ӗнтӗ, техникумра вӗреннӗ, кайран салтака илсе карӗҫ. Салтак илсе кайрӗҫ, ман почерк питӗ хитре пулнӑ. Хӗрсем патне ҫырусем ҫыраттӑмччӗ питӗ нумай. Ҫав начальник курнӑ та калать, ай, санран художник пулмалла тет. Ай, пултараймастӑп, нихҫан та курман эп ни перуне, ни кисточкине. Ҫок кунта калаҫмаҫҫӗ тет, кунта если это не хочешь, заставим тет, не можешь, научим тет. Вара ҫавӑнта вӗренсе карӑм. Питӗ нумай ҫырнӑ кунта пӗр виҫ ҫухрӑм ҫырнӑ это мӗнре батальонсем пулнӑ виҫ рота. Унта наглядная агитаци питӗ вӑйлӑ-ҫке вӑхӑтра. Ҫавсем питӗ вара тухса карма арминче халь художник пулса тӑтӑм халь нимӗнле те малтан никам пулманскер. Нихҫан та курман, пӗлмен, ҫав пек вӗренсе карӑм. Вара кунта килсессӗн халь мӗнре художником пулса ӗҫлерӗм те ҫул музей ҫул. Каран чуваш этот мӗнче ӗҫлерӗм. Шывбытра унта ман 21 ателье пулса Чувашипе 17 мӗн Шупашкарта ҫавсем веҫ оформлять тума уҫпет туни. Тата кафесенче ӗҫлетнӗ, виҫ ӗҫлетнӗ, укҫа пуҫтарнӑ вара. Шаннӑ вӑхӑт ҫитсессӗн таҫта пӗлмест ҫитсе каяп, таҫта та укҫа илет. Вара ҫӗмек пулса карӑм кайран пурнӑҫемӗн вара халь йытӑсемпе питӗ заниматься тума кӑсӑкланатӑр. Кӑсӑкланатӑр. Питӗ йытӑсем патне чун туртать. Юрий Иванович, каҫарӑр кун пек ыйту панӑшӑн миҫе ҫулта эсир? Дед Мороз сколько лет тебе тесе ыйт-ха. Дед Мороз, сколько тебе лет? Курочка, мне 77 лет. Ҫук, питӗ ҫамрӑк курӑнатӑр. Эп ҫур пурнӑҫа вӑрманта пурӑнатӑп. Ҫырла пуҫтарма кайӑпӑр эпир 30 литр ҫемленикка, черника пуҫтаратпӑр, клюква. Хампа пуҫтаратпӑр и в основном йытӑсемпе вӑрманта питӗ нумай ҫӳретпӗр. Вара пирӗн ватӑлма вӑхӑт ҫук, постоянно движени. Вара ҫав йытӑсемпе питӗ мӗн заниматься тума пуҫларӑм та ман дух, спортивный дух, дух победителя манра вӑл яланах вылять йӑлара. Ман питӗ чаплӑ пулас килет халь. Пӗтӗм Российӑпа ҫӳрем. 18 хулана ҫитрӗм петне. Харькова самолетпа ӗҫсе кайрӑм йытӑ илмешкӗн. Ман чапа тухас килет, чапа тухас килет. Питӗ чаплӑ йытӑсем шырап. Пӗтӗм таҫта вара, конечно, счете топрӑм, конечно. Пӗлтӗр вара кайса соревнование Кирова. Унта 60 йытӑ пулчӗҫ, 17 облаҫран. Пирӗн Российӗн те ӗнтӗ ҫав Кировра. Ҫавӑнта ман йытӑ виҫҫӗмӗш йытӑ йышӑнма тӳр килчӗ. Вара ӑна медаль пачӗҫ, кубок пачӗҫ, кубок ӳскерсе манса кайнӑ. Вара вӑл чапа тухрӗ питӗ вӑйлӑ мана та чапа кӑларчӗ, хӑйне те вара. Мӗн тери аван. Йыттисене вара ӑҫта усратӑр эсир? Эсир хӑвӑр хулара пурӑнатӑр-и? Пӗр бабушка пур ман. Пирӗн ялти бабушка вара ун патӗнче усратӑп. Миҫе йытӑ вара сирӗн? Мана виҫҫӗ анчах халь пӗр елчӗ. А йыттисемпе питӗ займаться. Вара тӗрлӗ йышши конкурсра хутшӑнатӑр тесе каларӑр ӗнтӗ йытӑсемпе. Ӑҫта мӗнле хатӗрленетӗр эсир ҫак конкурссене? Ой-ой, вӑл хатӗрлеме вӑл питӗ, питӗ мӗн кӑтӑкла. Вара ӑна питӗ хытӑ хатӗрлесе алӑ хушшин тухас вӑрмана, чтобы соревнование кайса лайӑх вырӑн йышӑнмашкӑн, диплом илмешкӗн. Ман питӗ вӑйлӑ йытӑ пулса мала ятлӑ пилӗк диплом первой степени пулса. Икӗ диплом первой степени пулать пулсан вара вӑл чаплӑ йытӑ, виҫҫӗ пулать пулсан вӑл космический вара пилӗк вӑл вообще кайса ӳкмелле ведь. Ҫамрӑк йытӑ пулса. Тепӗр йытӑ пулса ман вӑл питӗ хытӑ мухаҫса хавалатчӗ. Хуса ҫитетчӗ. Пӗлетни? Виҫӗ ҫулта уходит сторону унпа ҫил пек мухаҫ хуса ҫитсе ыйтрӗ. Ун пек йытӑ вообще ҫук космический япала достижение. И тата эпӗ питӗ хытӑ увлекаться турӑм ОВД енпеле. Пирӗн теща патне кайнӑ та вӑрманта кашкӑрсем сорсы тытса мӗне муталаҫҫӗ тет. Вара тепӗр ҫынпала Волков ятлӑ, фамили Волков ятлӑ. Пӗрле пӗлесшӗмӗр те пӗр турӑмӑр та кашкӑр тытма пуҫларӑмӑр. Ҫӳрепӗр, 12 ҫул ҫӳрерӗмӗр. Вара пӗтӗм Чӑвашсене обходить тунӑ эпир. Вара 24 йӑва аркатрӑмӑр, пӗлетне. Тӗлӗнсе каймалла мӗн чухлӗ. 96 кашкӑр ҫӳри тытрӑмӑр, пилӗк пысӑкки. Питӗ интересный япала, только вӑл питӗ йывӑр. Ҫав тери йывӑр япала вӑл, ӑна 78 кило халӗ ҫурӑм хыҫӗнче рюкзакра пушарне 3 кило ҫурӑ туртать. Ӑна виҫ ҫураса 15-20 ҫухрӑм кунне утас пулать. Питӗ йывӑр япала вара. Эппин, эсир ҫавӑн пекех ӑста сунарҫӑ. Ҫак сунарҫӑ ӗҫӗпе мӗнле кӑсӑкланса кайни пирки пире кӑшт каярах каласа кӑтартӑр-ха. Эсир ҫапла вӗт-ха. Хальлӗхе эпир кӗске тӑхтав туса илер-ха, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Юрий Иванович Иванов пирӗн патра паян хӑнара ӳнерҫӗ, илеме курма туйма пултаракан ӑста. Пирӗнпе пӗрлех юлар калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Паллах, эсир алӑсемпе хаваслӑрах, хаваслӑрах! Иртместпӗр! Айтӑр тата вӑйлӑрах! Маттурсем! Эп сана курманччӗ халиччен, эсӗ те курман пулӗ мана. Эс мана курса тен пӗличчен, пӗр-пӗр каччӑ савнӑ пуль сана. Сисен-ши эс, туян-ши эс, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Сисен-ши эс, туян-ши эс, пӗр саншӑн ҫеҫ чун юрлать-ҫке ман. Аста ӳнерҫӗ пирӗн патра паян хӑнаран Юрий Иванович Иванов. Ӳнерҫӗ кӑна мар-ха, ҫавӑн пекех каласа хӑвартӑмӑр чаплӑ сунарҫӑ та. Юрий Иванович, каласа парсамӑр, сунарҫӑ ӗҫӗпе мӗнле кӑсӑкланса кайнӑ? Пӗрремӗш хут сунара тухнине астӑватӑр-и? Астӑватӑп, астӑватӑп. Эпӗ иртсе питӗ килӗштернӗ. Вара манма бульдог пурччӗ кайран, овчарка пурччӗ, овчарки милици йытӑ кайшӑн питӗ вӑйлӑ служить туса вӑл. Кайран йытӑ илсе ятӑм, кончи йытӑ. Акӑ ман йытӑ пур теперь, пушал илес пуль, пушал илтӗм. Вара ҫавна охотник пулса карӑм. Питӗ вӑйлӑ охотник пулса карӑм. Этот, увлекаться туса вара пӗтӗм ҫӗршывӗпе ҫӳресе. Питӗ чаплӑ йытӑ ман туяс килет, ман мала тухас килет. Вара каларӑм-ши халӗ, 18 районта это мӗнре пултӑм. Тверьте, Ярославль, Москва, Ленинград, Горький, Пермь, Пенза, Ульяновск, Йошкар-Ола, вот пур ҫӗре пулса ҫунта чаплӑран чаплӑ йытӑр вара юлашкине шыраса тупрӑм все-таки. Пӗр йытти ман питӗ чаплӑ пулса каларӑм-ҫке халь пилӗк диплом первой степени илсе, тепри пилӗк диплом второй степени илсе. Вӗсем даже вӑл кӗнеке килсе кӗме пулать вӗсен вӑл йысама, потому что пилӗк диплом илекен виҫ ҫулта вӑл питӗ сахал, ҫукпа пӗрех. А 25 мука ҫул тытса пӗр тепӗр йытти вӑл ун пекки тоже ҫук, тоже кӗнеке килсе кӗрет. Тата тепӗр кӗнеке килсе кӗме пултарни мӗн ҫӗркашка тытнӑ. Халь Российӑра вӑл шайра ҫук урӑх ун пек мӗнсем волчатниксем пурӑнакансен хушшинче. Вот вара ҫавӑнпала самаях питӗ вӑйлӑ увлекаться туса вара ҫав ҫӗр кашкӑр вӑл, е пӗр кашкӑр вунӑ луҫ тытать, вунӑ луҫ чухлӗ ҫулталӑка ҫие япӑ-мӗне аша. Вара ҫӗр кашкӑр пин луҫа сыхласа хӑварма пулӑшнӑ. Мӗнле? Ну, уна хатӗрлемешкӗн вара йытсама хатӗрлемешкӗн питӗ вӑйлӑ услови кирлӗ. Услови пирӗн ҫук совсем. Пирӗн нагонный участок даже ҫук шинче ҫук. Халь патшисем мӑш кураҫҫӗ пире пулӑшаҫҫӗ ҫав нагонный участок мӗн тумашкӑн. Ҫӳремешкӗн вӑрмана ҫӳремешкӗн разрешени кирлӗ, разрешени ҫук. Кам мӗнле пултарать, ҫавӑнпа хӑтланать. А так официально выделить туса паман. Ҫав питӗ кирлӗччӗ вӑл япала. Ҫитӗнӳсем пирки калаҫма пуҫларӑмӑр пулсассӑн, акӑ ӗнтӗ пирӗн 2018-мӗш ҫул та хыҫа юлчӗ. Ҫак ҫулталӑк хушшинче вара мӗн пулса иртрӗ-ха сирӗнпе кӑсӑкли? Тен, палӑруллӑ самантсем пирки каласа паратӑр пире? Ну, 18-мӗш ҫул космический достижение полный это ман пулчӗ. Кӗтмен ҫӗртен это ман Калина машин пулса. Вӑл сакӑр ҫул пурӑнчӗ ӗнтӗ, пулчӗ те вӑл ватӑлса кайрӗ. Ман улӑштарас пек шутлатӑп. Грант илес вӗт ман 20 тенкӗ тӑрать. Ӑна мӗнле илес пек тесе вара вара шутласа тупрӑм халь. Кармӑр это арӑмпала машина илмешкӗн. Пӑхап та юнашар тепӗр грант ларать, люкс тет. Вара вӑл ҫӗрпин тӑрать пӗлетне. Э, шутлап халь ҫыртар ҫавӑнта мана пуҫа чикӗп сиксе пӑхап. Арӑм калать, мӗн ара тет, питӗ увлекаться тӑван тет. Питӗ килӗшет что тет, ҫав тери килӗшет, укҫи ҫитмест тет. Мӗн чул ҫитмест тет. Икҫӗр пин те кӗсье чиксе кӑларчӗ, икҫӗр пин туртса кӑларчӗ пӗлетне. Мана шутламан, пӗлмен. Грант люкс илсе ятӑмӑр халь. Космический вӑл ман мӗн. Ӗмӗте пурнӑҫа кӗртрӗр. Вара тепри ӗнтӗ халь ман йытӑ, виҫҫӗмӗш йытӑ, это вырӑн терӗм-ҫке, ӑна шутламан, пӗлме шутламан нихҫан та. Тата халь виҫӗ ҫӑлтӑрпа паллашрӑм тепре, вӑл та ман шута кӗрет. Ҫав унта ҫул питӗ паллӑ пулса тухрӗ. Ӑнӑҫлӑ. Питӗ ӑнӑҫлӑ. Тесе калама пултаратпӑр. Ҫав тери шутламан, неждан негадан тес Юрий Иванович, ҫак ӗҫсем пирки те пире тӗплӗнрех каласа парсамӑр. Манӑн та пӗлес килет, пирӗн куракансем те кӑсӑкланаҫҫӗ. Акӑ ӗнтӗ ир пулсан тесе ҫырнӑ эсир кунта тепӗр хутченех кӑтартам-ха кураканӑмӑрсем куратӑр-и? Кунта Элиме тесе ҫырнӑ, Дмитрий тесе ҫырнӑ. Ведущий. Аха, эпир ир пулсан кӑларӑма ертсе пыраканӗсем пулнӑ май ӗнтӗ. Хӑҫан ир пулсан кӑларӑма курма пуҫларӑр-ха эсир? Мӗнле кӑсӑкланса кайрӑр-ха эсир? Мӗнле шут тытрӑр-ха ҫакӑн пек илем тума пире валли ятарласа? Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. Эпир каларӑм-ҫке халӗ, виҫӗ ҫӑлтӑрпа паллашрӑм тесе. Пӗрремӗш вӑл Алина Михайлова халӗ. Куртӑм та телевизорпа халь. Концерчӗ пулать халь, 11 числара. Эп унӑн концертне обязательно каятӑп. Уна валли халь подарок хатӗрле, хӑй курмасть пуль тесе шутлатӑп. Ҫак подарка хӑй куриччен подарить тӑвасшӑн. Вара ҫав ӳкерчӗк урлӑ унпа паллашса кайма пултартӑм. Каран пӑхап та телевизорпа Ольги Еремея кӑтартаҫҫӗ. Ҫын юнарма илех килӗшмест, ун чӗлхинчен мӗнле хитре сӑмахсем тухни питӗ килӗшет. Кунта мӗнле паллашас пек пара. А шутларӑм та, та юна ҫырса парап ҫемье хитре хитре ҫырап та кайса паллашап терӗм. Вара Ольга Елеме паллашрӑм. Каран мӗнпеле машинпа ҫӳреп те радио итлеп Чӑваш радио унта вара Ирина Лампасова пур. Эти хитре калаҫасам пике. О, куҫҫультарпа тоже паллашас бит тепче, суин туаптас. Питӗ килӗшет теп, сире курса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫма май пур-и теп чай сармашкӑн теп. Килер-ха, килер тет. Ман питӗ кӑтӑклантарать ул тет. Килер тет, пӗрле кӑтӑклантараппӑр тет. Вара унпа кайса тоже паллашрӑм, он питӗ простой, очень чунлӑ ҫын. Вот вара виҫӗ звездапала халь паллашса карам. Иртнӗ ҫул питӗ уҫӑмлӑ пулчӗ. Ҫапла майпа ҫакӑн пек илем пире валли туса та патӑр эсир, парнелерӗр. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та. Халӗ ӗнтӗ ман ыйтса пӗлес килет, мӗнле ҫуралаҫҫӗ-ха ҫак шухӑшсем, ҫакӑн пек илемлӗ ҫырма, йӗркелеме, картинӑсем ӳкерме. Вара вӑл тоже совершенно эпӗ ларап та ним те шутламастӑп вара. Мӗнрен мӗн пулать вара пӗрремӗшне ҫимӗҫ тӑрап та халь-халь куна-куна ҫимӗҫ тӑрап та шутлап-шутлап та. Вара виҫҫӗ тӑваттӑра варнап та ҫырса каймасть ман ҫав пурнӑҫран тухма пӗлмест. Кӑна ҫырма та-ҫке, питӗ илемлӗ ҫырмалла. Тикӗссӗн, йӗркеллӗ пултӑр тесен мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ пулӗ? Мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ вара пӗр ҫакӑн пек илем тума? Ну, пӗр кун хушшинче тума пулать, конечно. А куна вара ик кун хушши ӳкертӗм. Вӑл халь эп илтрӗм те качча кайнӑ вара сана посвящать туса ҫакна мӗн икӗ мӗн сине кирлӗ образно вырӑнтаратӑм куна сан упӑшки ятне ҫырасшӑнччӗ, конечно. Кӑтартӑр-ха эпир куракансене. Питӗ илемлӗ, чӑнах та. Акӑ пӑхӑр-ха туссем. Мӗн тери? Пурте пултараймаҫҫӗ, чӑнах та. Хама хам шутламан та. Мӗн хавхалантарать-ха сире, Юрий Иванович, ҫакӑн пек илемлӗ картинӑсем тумашкӑн? Эп каларӑм-ҫке-ха, нихҫан та шутламан, мӗн пек пулать тесе. Мана ӗлӗкхи вӑхӑтра пекех мӗн туймастӑмччӗ. Халь темскерле идейӑсем пурнӑҫе пуҫа кӗре пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пек хитре япаласем тупап та. Ак меха чечексем тупап, чечексем. Шухӑшӗсем хӑйсемех ҫуралаҫҫӗ. Кайран фотокарточкӑсем ун хитрелетме пуҫларӑм. Ага, уна ку плакатне халь фотокарточкине ылтӑм рама ӑшне чикен те вара вӑл совсем хитреленсе каять. А кунта халь пӑхсассӑн вӑл ҫӗр ҫинче пӑхнинчен виҫ хут хитре рама ӑшӗнче. Вот ҫав пек это идейӑсем вӗсем хӑйсен тӗлнех пырса кӗреҫҫӗ пулӗ. Ку илеме пире парнелесе хӑваратӑр пулӗ-ха ӗнтӗ эсир пире паян ҫапла вӗт. Ытти картинӑсемпе вара мӗн тӑватӑр эсир? Мана кӑсӑклантарать, килте-и вӗсем сирӗн упранаҫҫӗ е мӗнле те пулин тен курав уҫатӑр эсир? Курав пур сирӗн, тен ҫывӑх ҫынсене парнелетӗр эсир? Эпӗ ытла кун пек увлекаться тума, но ҫынсен день рождения, да, свадьба пулать, ҫав плакатсем ҫыратӑп, конечно. Вара ҫав пек ылтӑн рамӑшне лартсассӑн питӗ хитре пулать. А так ытла увлекаться тума вӑхӑт ытлах ҫук, эп йытӑсем нумай заниматься, виҫ хутчен эрнере каятӑп. Вара вӑл хӑйӗн тӗллӗн пулса кӗрет, тес Ага. Пӗрремӗш мӗнне мӗнне пулин тӑватӑн та вара вӑл малалла хӑех каять. Вӑрман сире хавхалантарать пек туйӑнать мана ҫапла ведь. Ҫут ҫанталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗнче те вӑрман вӑл питӗ илемлӗ. Унта кайсан чӑнах та уҫӑ сывлӑшпа сывласассӑн урӑхла пурӑнма пуҫлать ҫын. Эпир питӗ увлекаться ҫырласӑма калаҫ-ҫке 30 литр ҫырла пуҫтарап ҫемлениккӗ. Сирӗн мӑшӑр та ҫавӑн пекех вӑрмана ҫӳреме кӑмӑллать. Малтан пӗр стакан пуҫтараймастӑмччӗ. Халь бу уляка туса карӑм та 5 литр пуҫтарма пултарап кунне. Вара кайран черника пуҫтарап та вӑл тоже питӗ мен кӑтӑклӑ. И мне клюквана капӑр, клюквана вара тоже виҫ хутчен капӑр, унта кашни кун, кашни кайнмасерен 30 литр пуҫтарса килеппӗр. Вара натурпродукт ҫаппӑр та ӗнтӗ халь. Вӑрманта чупатпӑр, ватма вӑл счет постоянный движение. Маттурсем, чӑнах та. Спортпа. Туслӑ пулмалла, вӑрмана ҫӳремелле уҫӑ сывлӑшпа сывлама чӑнах та питӗ аван. Сирӗн мӗнпур ӗҫе илес тӗк чи юратнӑ ӗҫ пур-и? Чи юратнӑ картина тейӗпӗр. Кама халалланӑ эсир ӑна? Ну, в основном юлташсене те ҫав пек чипер ҫынсем курап та вӗсене ман халаллас килет. Спорт тесессӗн вара спортпа тоже питӗ подвижный ача пулнӑ. 60 ҫула ҫитсен футбол, этот, волейболла вылянӑ, 40 ҫула ҫитсен футболла вылянӑ. Танцсене ҫӳренӗ, о, эп тата танцы унта мана карӑм. Нарспи ятлӑ ансамбле ҫӳресе, народные танцы. Унта бальные танцы вара Чӑваш Енчен даже бальные танцы енӗпе Шӑмӑршӑ районӗнчен Свердловскине конкурса кайса даже. Тӗлӗнмелле. Тӗрлӗ енлӗ пултарулӑхпа палӑратӑр эсир. Питӗ ташлама юратнӑ. Вара Сочие каяттӑмччӗ. Кунта вара танцплощадка королем уходил. Чи чаплӑ та чипер хӗрсем ман ташлатчӗ. Вара питӗ увлекаться туса унта пилӗк ҫул ҫӳресе. В общем, ку пурнӑҫра тем те пур тунӑ, конечно. Пурнӑҫа кӑсӑклӑ та активлӑ пурӑнса ирттермелле ҫапла вӗт-ха. Ҫакӑн пек пурте пултарсассӑн мӗн тери аван пулӗччӗ. Пурте спортпа ҫакӑн пек туслӑ пулсассӑн ӗҫпе, кӑмӑлакан ӗҫӗпе чунтан аппалансассӑн чӑнах та пурнӑҫ телейлӗ пулӗччӗ. Юрий Иванович, пысӑк тав сире кӑмӑллӑ калаҫушӑн, ҫакӑн пек илемлӗ парнесемшӗн, хӑвӑр пултарулӑхпа пире паллаштарнӑшӑн. Пирӗн кӑларӑм пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать. Халӗ ӗнтӗ самантпа усӑ курса куракансене мӗн суннӑ, мӗн каланӑ пулӑттӑр эсир? Ну, эп куракансене ӗнтӗ в первую очередь ҫак концерта пырса курма халаллатӑп. Эп хам обязательно каятӑм, халь парне хатӗрленӗ. Вара пурнӑҫра сире илемлӗ юрату ялта хавхалантартӑр. Табак тӑртӑр вӑл 15 ҫул кӗскетет пурнӑҫа. Ирӗке анӑҫӗ вӑл тата тепӗр 15 ҫул кӗскетет. Пӗр-пӗрне юратӑр. Савӑнӑҫлӑ пурӑнма ватӑлма вӑхӑт ан пултӑр сирӗн. Желаю удачи, процветания, вечной молодости всем. Ҫапла пултӑрччӗ чунпа яланах ҫамрӑк юласчӗ пирӗн. Тавтапуҫ сире, Юрий Иванович. Питӗ кӑмӑллӑ пулчӗ сирӗнпе калаҫма, сирӗнпе паллашма ҫывӑхрах, сирӗн пултарулӑхпа, сирӗн ӗҫсемпе паллашма. Мӗн сунам-ши сире? Вӑй-хӑват сирӗн нихӑҫан та ан иксӗлтӗр. Ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр вӑл яланах. Ҫакӑн пек илемлӗ картинӑсем ӑсталама хавхалану пултӑр чунра. Тавтапуҫ пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Мана та питӗ приятно пулчӗ общаться тӑмашкӑн. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, куратӑр-и, пурнӑҫа ҫакӑн пек кӑсӑклӑ пурӑнса ирттермелле. Чӑнах та, кӑмӑллакан ӗҫпе аппаланӑр, пурнӑҫа юратӑр, кашни самантпа киленӗр тесе калассӑм килет. Кӑларӑма пӗчӗккӗн вӗҫлесе пынӑ май. Ольга Элиме эпӗ пултӑм. Кӑларӑма ертсе пыраканӗ чипер пурӑнӑр туссем, пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп.